Hah. Ako, awak ko. Samo lo kadang nyo badan mah. Ako. Mulai dek kau ah. Anu, Mai? Anu dek kau ah. Pinang masak. Ayo ambiak pinang ah. Panen kini macam tu mah dah. Panen. Oh, ko mah kau ado tadah dengan tuak ya. Eh, atu. Eh, ma lah laki den tadi? Alun pulang laki den tadi lai. Caliak lah ayam den tu lu ah. Yo tangango kandang ayam den ko mah. Lapeh lo, lai ndak ka kandang urang pai ayam den. Potong ka kandang urang pai. Ndak itu doh, den caliak lah laki den ko lah, lah sudah nyo panen den ko. Banyak bana ka den pikia ko mah. Oh, samak lah banyak ko mah. Deh, anak den tadi ka ma pai ko? Ndak ka mangaji nyo ko? Yuang! Buyuang! Yuang! Baa nan taranga tu mah. Lah pulang nampak dek abang. Alah. Hah? Alah. Alah? Nah. Di ma nyo? Tah. Ni bialah den turuik kini. Ko taulah denai, ka sarupo iko, mungkin den tak nio, yo bakatauan. Iyo licin sabana. Ah. Manga dah. Ado manga dah. Sasanang ati yo nah dah. Eh, alah, koncak nampak den. Wah, sudah ado panen. Eh, walah, nampak den kau tungguan pinang den tu suduik tu ah. Mamuji-muji den yo. Eh, kamek nah kau nampak den kini ah. Doh kalau do mau den itu dah. Ah, mau den. Den, apo ndak auih ado lo. Awak auih, putiah nan kotak tadi, buek takana kau. Ado buek kopi. Buek ado kopi ah. Tunggu dulu deh. Deh. Tunggu ah, lamo lo kau di dalam. Eh, kok satang lu ah. Kiak den tadi mah eh. Den ambiak si Mar mah di api, di dapua, entah cegak dapua lu ah. Mar! Oh, Mar! Eh, ka lapau, eh. Tibo lapau bai mangopi, marokok sabatang kan. Habis panen, eh, sano. Kosong urang. Ah, habis panen ya. Oh iyo, bayo Imar. Kosong urang rumah ini. Bisa dimainan tu. Lumayan ko. Bisa untuak bali rokok. Sasoloh bisa, mano? Tukiak den nah, diangkuik si Mar untuak ka dapua dinyo. Awak ka mangarokok, oke? Hah? Sia lo teh? Hoi, maliang ang! Eh. Ndak, Pak. Manjaan ko, Pak, ah. Salah latak, eh, Bapak. Indak, indak, kecek ang lang. Pikua ka bawah indak maliang ang, kecek ang teh. Ka ngangkuik pinang den. Iko mah, Pak. Latak salah tadi. Salah latak tadi. Ko lah pelokan, Pak. Indak, indak maliang, kecek. Melon-melon pinang den, nah, sancak ko tagak pinang den tonggak, ah. Nan maliang nyo tu, cek. Nampak eh nyo, cek. Lah takajuik lari lansuang tu, eh. Eh, anak sia lah kate, sia ayah wai kate tu, eh. Bahaja kate den. Pinang den ditareh amuah jo ka malarian bantuak, eh, baru. Sia, anak sia lah teh. Tantu lah di den, bah. Eh, anak sia lah kate. Tantu lah di den, bah. Kok dapek den panganan, cak. Oh, mo, nak kameh ni jo si Mar tu, ha. Sia lah kate. Eh, ka kalapau piti kariang lo, ah. Sia numbok kalapau lo, ah. Kuang ciek lo kecek, ah. Ti nado dah. Ma lah, eh. Oh, iyo, eh. Ako, awak ko. Samuro kadang nyodan mah. Ako. Mulai deh kau, ah. Anu, mai. Nu deh kau, ah. Pinang masak. Sudah ambiak pinang, ah. Panen kini, macito mah dah. Panen. Oh, ko mako ado tadah ni bantuak, ya. Eh, atuh. Amuah ka bali pinang den, ah. Kau nak ka bapitih senek, ah. Eh, bara kan bali sanyak ko, ko. Bara di kau sakawa bahangiak di kau ko mah, ha? Bakocong gadang pinang den, Pak, di kau. Bara kan den bali ko? Ko ka bara kau bali lah, ha? Eh. Bara ado pitih kau kini, ah? Den paralu pitih nah. Ka lapau bara ka bajual. Kau di lapau urang kurang ciek lo, ah. Pitih den tu ado nyo. Ya, bara pitih kau bali. Pitih den, den, bara tolong di kau. Bara, eh. Sabuik lah lo. Pinang murah nyo, pinang masak ko. Murah pinang masak bakubak kini masiak 13 ko sakilo. Iyo, masiak 13 ko ni susah. Ko ado nan sagan ni mangubak rumah ko nyo. Ado nan balah, ado nan jamuak, banyak lo proses ko lu ko. Iyo, bara nan tu namo kilo 13 ribu den jua sakilonyo, nyo bakulik mah. Lah 7 kilo sado e barek ko. Iyo, 7 kilo, ah, kali sakian. Bara talok di kau sakian. 35 lah nan biasonyo tu, ah. Ah, ndak contoh nah, bacapek lah 50 sakaruang ka. Eh, baa banyak. Dek, bauntuang ko mah, bara kilo dek kau, kau dikubak. Ah, kan ember le pacah kan, tambah pacah ember le nah. Indak, ado mambalah. Nah, contoh, ndak bado nah 15 ribu tolong pitih kau ni, bo ko ka den. Dek lah gaek, gaek ah. Ko ka lapau lah, ko ka bampo ka nah. Badan. Gaek, gaek, gadang dek kau. Badan, ha. Amuah ka bali pinang den indak? Ndak ado lo, bagak-agakan tu doh, manjua ka den, bagak-agakan ka den. Pitih kau banyak nampak di den, balilah pinang den ibo ko ka den, ah. Dah tu dah, ganti sakah den mulai ibo, ah. Ndak ado yo lah, den biak, ah. 50 lah. Deh. Deh. Pitih den kini lah. Ah, siko tak ado deh. Eh, kini pulang lah. Tapian lah lu, ah. Siko lah balah lah siko, ha. Tapi kini. Buah hampa jako mantan di arok ang katiring ko mah. Manjua ka den dak? Den lu. Nampak di kotak kurai, pinang den, ah. Den bi pitih 50 ribu. Alah, alah, alah. Manga ko tolong lah den mingke, ah. Eh, alah, balabiah 15 ribu, ado lo papayah mangke eng, ha. Deh, ade siap luluran ke tadi, ha? Dia ketemu nampo, ah. Capek lah sini, ah. Tu. Barek sangaik dah. Barek dah. Eh, nak barek, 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 kau, ayo. Aduh, alah, alah, alah. Sakik. Bangih udah deh, meko, ha. Kumo-kumo deh, ha. Masalah nak kau calak ke lah. Ih, mambalak sangaik ko mah, ha. Ado yang buang sarok sinan tadinyo. Siko tanggo. Laki bori suduik dapua kau kali ya. Bangih udah deh ko mah. Den para wangi-wangi deh ko. Pinang lah tibo suduik dapua kau tu, ah. Mambalak den, ah. Uh, cair, cair. Sanang ati den dapek den bampok ko. Eh, Pak. Dari ma ko? Dari lua tadi. Ko, talanjua ko sini ah. Eh, tumben Abak bagi pitih ko antar lah, eh. Ndak, aneh lah. Den agiah ko syukur. Ah, pulang ko, gaya kama ajo ko ni, wai. Talanjua. Pulang langsuang deh. Deh, deh. Deh, tumben Abak bagi pitih ko. Antar lah, eh. Ndak ado bagi pitih lah, den mintak dulu nyo. Abak, di ma Abak karasukannyo teh? 5 ribu diagiah, tu lah 1.000 diagiahnyo. Ya, lanjut ya. Di ko nak den surang lah baduo lah ya. Manga siko keh? Hah? Manga pi siko? Duduak santai ya. Santai-santai, beko tu jatuah ka ngarai mungkin beko ah. Abak ka pulang lah, ko lanjut sini ah. Nyo ka lapau beko deh. Ya, kasih. Bak pulang lua, pulang langsuang deh. Ya. Eh, bom mak cari beko. Yo. Eh, ma lah laki den tadi, tapi nyo ndak kopi kecek eh. Kama pai nyo mah? Pun ndak den buek bangih lo ko den beko. Caliak lah lua, ma nyo mah. Ma lah pinang kecek laki den nan tigo karuang tu. Duo pak den nyo. Ndak kanai pandi lo den ko. Ma laki den manga, ka ma nyo mah? Ulalah. Ko ma laki den? Ka ma dah? Ka ma baa den tu ah, tang kina. Dari ma dah tadi ko? Aden ko sesek den esek dah ko baliak ah. Siang pakak ko sesek. Iyo, siang pakak nak ah, bini den dek ah lo den esek. Dek nak, Kam Ni dia jadi kapo dek kau namonyo? Kam buek kopi Uda tadi. Tu baa siap kopi den kau buek. Kama Uda tadi? Kama baa den danga jauah maliang pak di kau tu. Maliang baa tu, lai baa paruik Da? Paruik Da, ado baa contohnyo nyo. Ka paruik-paruik cep, paho den kau ai. Oh, yo lupo ko paruik Uda yo. Yo, tantu ka paruik gadang Uda kau lai. Baa ceh Da tadi pinang tu? Pinang ampek di kau, kau. Tadi tigo karuang, ampek di kau, tingga duo karuang dari anu urang maliang tadi. Hah? Ha, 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 di kau. Iyo, nampak den tigo tadi, baa ko tingga duo. Itu mangko di kau, itu nan den kaja di kau. Lai ndak usak paruik Uda tu kan? Oh, ndak usak paruik Uda, contohnyo gadangnyo. Yo, kok usak paruik Uda kama, uni, apo, babanta lai. Babanta paruik Uda gadang lo beko. Yalah, pinang ilang sakaruang, yang penting Uda ndak ilang. Lai sayang jo ka Uda lai. Ah, ndak salaki den mah. Sayang sangenek. Nah, nah, sayang. Duduak, sayang. Gapuak malu, malu olek bana. Iyo. Laki nan gapuaknyo ko bini ku ka rempeng, Pak. Dia kukurui na Uda lai gapuaknyo mah. Wah, kan Uda yang ka makai den nyo mah. Iyo, den pakai tu mah sampai kini den pakai jo kau nyo mah. Wah, iyo ngambuk kau. Tapi Da ka minum, eh, cek Da duduak lah Da. Iyo, dih, ha. Den pai caliak ayam den ka lakang dulu deh. Caliak lah ayam kau lu. Talah pulang talun. Caliak lah. Oh, isi aku cari jamu ya. Eh, lecet, ah. Ibo doro. Kia! Kia, cek den. Kia! Ado ni ko, ha. Eh, manggata dari ma kau? Den dari bawah tu, ah, cigak tang aia. Lah, aku ni lah udah lah, ha. Dek a tu? Wah, pinang kanciang, wah. Eh, di ma ni bali pinang ko? Ancak-ancak lai pinang, ah. Ijau-ijau, kuniang-kuniang, ah. Tuo, ijau ko tuo namonyo, ko nak ijau namonyo, ko saparuah masak ko. Yo, ko kuniang-kuniang gai ni, ah. Kuniang mangkilek, ah. Yo. Deh. Ko jamuan lah tu, ah. Gilo badarah gai tangan den, ah. Di ma ni bali ko pinang ko ni? Ancak-ancak, ah. Urang jua ka den tadi. Sia ni? Tau lah kadang badan e, urang jua pinang tu, ah. Iyo, sia teh laki sia teh ni? Gapuak ni. Gapuak, eh. Laki Nimar tu ma ni? Nimar. Yo. Banyak tu tempeng kok. Eh, ni. Lagi sanang ati ko mah, banyak pinang di rumah, ha. Ati kau, sanang ati kau. Lah, jadi aku kuda ni kau, Pak. Mambuang piti den satahun ti hutang, ah. Eh, wah, kidan ko. Alah ni salah bana ko, ko ya den nanyo lelok nyo, mangan ngegas nanyo ni, eh. Asam nak lapeh bantuak eh lah. Bolah salah bana ni kau, garabak kau mah. Lecek tangan ni kau, ah. Eh, eh, garabak ni manga namo, eh, dipangau ni mangnyo. Hah? Dipangau ni. Ndak ado apo pangai den doh. Gara-gara pinang 50 ribu ko, den sadakah lo 5 ribu lah, lecek tangan neneknyo di kau ka. Bebo laki den. Eh, alah, mania kali jamu pinang ko nak ni. Iyo, jamu, eh. Nak simar ko ka. Ni mananyo, elok manga bangih sana, eh. Mana bangih elok kau? Lecek tangan den mah. Bari kakak saya duo leh nampak. Eh, beko, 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 kena. Balak iduik kau kati den mah. Kelera aja tu. Kaduan kabak den namuah ni. Aden ni gituannyo. Namuah ko doh. Abak! Abak den eh. Bak! Ah, bah, abak ngageleng je, baa ko amak kau ndak ado cuntun doh. Ko tibo di kau ko cuntun ko. Yo, ngageleng je ko. Aden ko agak beda saketek mah, Bak. Iko, Bak, ah, sapantiang, Bak. Beda. Nang ngalu, Bak. Oh, di kau. Nang ngalu ndak je den. Ha. Lampang kapalo ko mangangareh ko ka den. Abak, tadi den sobok ado uni-uni bali pinang tadi, Bak, ah, di Bali pinang manga uni sia bali pinang di kau. Sia namonyo tau punyo duo di kakak baduo. Jo pinang, Bak, nak pantasan Abak gaiti 5 ribu ka den manjo. Di ma tau kau? Anu ni tadi ado nampak di sampiang rumah awak tadi, Mak. Lah tau mak kau beko. Agiah se lah muahnyo. Kau lah den agiah kau tadi, untuak lanjo lapau. Den sabuik ka mak, den sabuik sorang ka mak kini ka. Imbau, Mak. Sabuik den pecak kau jadi anak den. Ndak bisa, ndak bisa, ndak bisa, ndak bisa, ndak bisa. Pecak jadi anak abak lo. Nak ka sayang amak. Kau jadi anak den, anak den banyak lah, pai kau nak pakai ketek aluih tu gado lah. Ado paling gadang, ado paling gadang di rumah kau, ado paling gadang lah, ado kau kakak ancam-ancam. Lihat dengar kau. Ini bebo ni dek anak den jo laki. Oh, dijua pinang tu. Nak dimaliang urang, kecek dimaliang ka den tadi. Patuiklah rayu-rayu den ni. Duit lah udah den tu lo. Ondeh dah. Ibo amak lah. Udah nan tukang. Manga darah den. Amak, caliak abak, Amak, kasa ka anak, eh, Mak. Ndak sayang ka anak lai. Ni mamintangan ka anak den lai. Uda nu manjua pinang tu dah kecek nu urang maliang maambiak. Anak kalera kati ko mah, tantu tahu di induak e kali ya. Lah anak ko mah. Iyo, Mak. Tapi nampak den tadi, Mak, dijua ka uni-uni tah sia, uni-uni tah tai lalek, tah sakalandeh lakek siko nampak itam, itam gadang, tah bodok siko dijua ka inyo tadi. Sia kecek kau bacilalek di siko tu? Iyo, sakalandeh, tah sakalandeh siko bantuak e, ha. Tu si Dinda di kau tu. Iyo, kok tantu namo sakalandeh namo bantuak tu nyo. Ikin tu dah jua. Ndak cuntun di kau doh, Man. Ndak cuntun baa weh. Ko ah si Dinda tu di kau ah. Aden dirayu elok rayuan e ka den di kau. Ah, tu tarayu dah. Tu baa di kau tarayu di cilalek ancak di. Ndak ado lah, Mak. Amak tu gata tu muko amuah tu badayo, amak. Ah, bakandaknyo nyo ka den di kau. Dimintak ajo pinang sakaruang, pinang sakaruang dah, keceknyo. Tu dah nak nuang kinyo di kau. Iyo, mintak pinang den ado lo tigo karuang mah. Mintak pinang sakaruang, mintak sakaruang, udah masuk karuang agiah kinyo. Iyo, iyo, Mak, iyo, Mak, abak tu gata, caliak manggalenjek, caliak lah. Den ka masang karuang, adi bana kalau lapeh ko mah Dinda. Patuik lah, Mak, dumbuak ado pitih jo 5.000 tadi dah, Mak. Ndak takah biaso mah dek ko abak lah, Mak, biaso den mintak lo, baru magiah aku, ndak tampal mintak dah agiah dah, Mak. Bak, mintak pitih caliak, pitih tadi alah abih. Hah? Ko bagiah ko caliak. Oh, baumbuak anak sadolah, hai. Awai dah beko lalok jadi tangah malam ko. Lalok ado di lua ko, di bangku ko lai. Lalok di lua, mujua bana den dek kau mah. Rumah Dinda kosong. Mak, namuah lo, Mak. Turuik Dinda tu kini, Mak. Kato inyo yang kerok tu mah. Yo kan den turuik ikin tu. Tadi yo muncuang cacah den nyo di kakak baduo tadi, sampai rumah nampak tadi. Cacah muncuang di pungkang den nyo japo di patu tadi. Bungkang kau kan? Iyo. Turuik kini capek lah. Badan turuik kini. Deh, manga lah paca ko, ko aj. Ulah pinang sakaruang amuah ibuik daripado tu aj. Ko gara-gara den jo ko. Deh, paniang den kini ah. Cakak lo bini den jo si Dinda ko tu ah. Tepo labang lo, tangan lo. Halo, abang. Iyo, iko tangan adek lah badarah. Capek lah kau senek, ah. Capek, capek lah, Mak. Jan di lo kau tunggu atau tungkuik ya, dan beko, ha. Oh, dia ndak tahan dari lo. Di mana, Mak? Wah, pajalan dia ketumbuh, ah. Akau no laki dia manjua pinang tu. Iyo, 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 iyo. Di ano mereka ya? Kau cancaran lo anak dan. Iyo, iko uni celana sakau ini. Hei, hei. Uncuang, tolong senek ya. Aku tu nunjuk dan tu nah. Eh, udah ni mar tu yang manjua pinang ka den, mudia den bali 5.000 bini talosong tu mah ngecek lai. Indak lah, uni ko dulu tadi lah, inyo tadi sampai rumah nampak di sana sangat ati kuku ni, kuku ni, kuku ni, ado di cacarai ni. Oh iyo, udah, den mampu mempercantik diri den di kau. Banyak nak, banyak nak gaya kau ngecek. Ado urusan. Aku aja mamakak ya kau. Kau rayu laki den supayo bisa nyo manjua pinang ka kau. Hei, anak yo ni mar, jan sambarang mangecek ni mar lai. Nak laki ni mah tu mau jojok jaga ka den lah, den bali lah bujua mah. Mau jojok jaga baa cik kau ko? Mana ado jojok ni ka den mah, balilah ko, balilah ko, kecek ka den. Tukang lawak laki den. Lah bali baju ni 50.000 den bali lah, mahal den bali tu mah. Apo? 50.000 kau bali ka pinang sakaruang? Tu bara lo lai. Alun den mambalah, manjamuah sagalo macam, cuci-cuci ya beko lai. Dirayu, bak dirayu eh tu, Mak. Kau rayu. Dia baik muncuang kau tu. Eh, kau jangan tu kan ada nak. Ya, ya, ya. Wah, ini dia nyolong. Apa itu? Deh, sia tu uni den mah. Uni, mana uni tu? Aduh, di alam banyak sakik. Landai hati den. Apa pulang, ah? Pulang, ah. Olah minang, olah minang, olah minang. Eh, eh. Eh, sia kau ko? Mak, mak, sakik lah. Eh, bacakak paja tu ah, si Dinda jadi bini den tadi ya. Pado bacakak pado itu, ancak den ge diparabuik ane lah ya. Ancam-ancam, dia dengar kau. Yang kadang kau, apa pokoknya yang kadang. Ah, kau bengong. Udah lu manjua pinang tu dah kecek lu maliang mambiak. Marayu-rayu-rayu lu dah ngecek ke den tu. Kan nampak kuat kan? Den marayu-rayu. Awah dah beko aku lalok jo den tangah malam ko. Dek, asa kuat kan lah. Padahal rancak sangaik mah. Anu. Den dino katunggu atau tungkuik ya den beko ha. Mau pacak klik. Eh, kuaik bana tu, kawan deh. Baubah lah jadi Egi nyo. Ndak jadi-jadian mah. Kau mak ayam aja pinang apo, mak pinang apo? Yo, kau anok lah kau makak kau. Aku kok.